Noj qab nyob zoo txog rau peb tsoom mloog muaj teb chaws sawv daws, peb los sib ntsib rau hnub no kuj yog hnub tim 3 lub 8 hlis ntuj xyoo 2018. Kuv zoo siab tos txais nej sawv daws los nrog kuv mloog xov xwm nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube Hmoob Daily News, uas yog kuv yuav muaj xov xwm hais txhua hnub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas los yog nyob rau txawv teb chaws. Peb los sib ntsib hnub no kuv kuj yuav muaj ib qho xov xwm uas yog hais tias muaj ib tug tub sab tau nce ib lub tsev tau mus nyiag cov kub hauv lub tsev ntawd tau tawm los tab sis thaum kawg nws kuj khiav tsis dim kuj raug tub ceev xwm lawv ntes tau lawm. Tab sis ua ntej peb yuav mus tham txog qhov xov xwm no kuv yuav coj nej mus tham me ntsis me ntsis txog rau ib tug tub sab uas nyob rau hauv tuam ceeb Vees Cas no tau ntes ib tug me nyuam uas yog tias nej tab tom pom li daim phaj ntawm no. Kuv kuj tau pom peb cov phooj ywg nyob rau hauv Facebook kod like kod share, kuj yog ib qho zoo kawg nkaus yom, kom sawv daws txhua leej txhua tus pom thiab thiaj li tau ceev faj rau tej teeb meem no kom txhob tshwm sim rau yus tsev neeg los yog tias txhob tshwm sim rau yus tej txheeb tej ze los yog tias yus tus kheej. Tab sis qhia los rau nej paub hais tias qhov xov xwm no yog xov xwm cuav xwb es nej tsis txhob kod like kod share lawm no na. Vim rau qhov tias nag hmo kuv twb tau hais ib qho xov xwm nyob rau kuv daim xov xwm nag hmo hnub tim 2 lub 8 hli xyoo 2018 tag lawm, tab sis los rau hnub no kuv kuj tseem pom peb cov tub ntxhais hluas Hmoob sawv daws kuj tseem kod like kod share kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd los cov coj noj coj ua nyob rau hauv zej hauv zos lub zos uas lawv hais tias tus tub sab ntawd tuaj nyiag me nyuam no los lawv twb tau tawm los sau ntawv sau ntawv los qhia rau peb cov saib thiab mloog sawv daws tau paub hais tias qhov xov xwm ntawd yog xov xwm cuav xwb yom, es yog li ntawd nej tsis txhob mus ntseeg tej qhov xov xwm uas zoo li no yom, nej yuav tsum tau saib qhov tseeb tso nej yuav ntseeg los mam li ntseeg no na. Es yog li ntawd, peb ho mus tham me ntsis me ntsis txog rau uas nyob rau sab xeev Tawm Pws nej twb tau paub ua ntu zus los lawm hais tias muaj lub pov dej tauv tsim los tus xob xes pias xes nab noib tau tawg ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab qab teb nrad raug kev puas tsuaj ntau yam kawg nkaus yom. Ces tam sim no kuj yog tias tsoom fwv Nplog lawv kuj tau muab cov uas niam txiv pej xeem raug kev puas tsuaj los ntawm tus dej no tau los nyab coj los nyob rau cov xum uas yog tsoom fwv Nplog tau teeb tsa rau cov niam txiv pej xeem no los nyob dua xab phob yom, xws li hais tias lawv kuj tau saib xyuas thiab lawv kuj tau pab nyiaj li kuv twb hais rau nej nag hmo lawm tias ib yim neeg ntawd yog 5 xees kib los yog tias muab laij rau saum nyiaj dollar ces yuav raug li 60 tawm dollar yom. Ces tas li ntawd peb ho los mus saib nyob rau uas yam qab teb uas nyob puab rau ntawm Av Tas Pws thiab xws li tias lub xeev Kham Muas kuj tau muaj ntuj nag loj kawg nkaus li los nyab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov vaj cov tsev uas nej twb tau pom ua ntu zus nyob rau Facebook thiab yom. Peb hnub no kuj yog tias muaj ntuj los nag nyob rau yav qab teb ntawd loj kawg nkaus tsis tu li. Tab sis nyob rau ntawm lub hauv paus no kuj pom tau hais tias ob hnub no ntuj kuj tshav lawm kuj tsis los nag npaum li cas yom. Los thiab los los me ntsis me ntsis ua nag tshauv tsia xwb ces kuj tau tu lawm tsis los loj li uas thaum hnub tim uas 24 25 los tias 23 uas ua ntej ntawd kuj yog tias muaj nag loj li ntawd kuj tsis muaj lawm yom. Ces los ntawd tsis hais dab tsi ntau uas txuas ntxiv tom ntej no mus kuv ho yuav coj nej mus tham txog qhov xov xwm kuv twb hais rau nej ua ntej ntawd hais tias yog qhov xov xwm uas ib tug tub sab tau nce ib lub tsev es mus nyiag lawv cov kub ntawd los tab sis thaum kawg kuj tau raug tub ceev xwm lawv muab ntes tau lawm. Yog li ntawd kuv coj nej mus mloog qhov xov xwm no tau yom. Tau muaj neeg phem nkag rau niam txiv pej xeem cov tsev nyob rau lub zos Doos Kham Duas, Nab Khos Kais Xoom Phu Vim Ham, xeev Xav Vas Nas Khej, thiab tau mus tshawb nqa cov kub nyob rau tub xev khiav mus lawm ntau txoj kawg nkaus. Tab sis kuj tsis muaj peev xwm khiav mus deb, thaum kawg kuj tau raug tub ceev xwm Pos Kos Xom xeev Xav Vas Nas Khej tiv tam thiab ntes tau nyob rau ib hnub ntawd kiag thaum lub sij hawm uas nws tab tom nqa muag nyob rau kiab khw Xav Vas Xais. Qhov teeb meem no tau tshwm sim nyob rau hnub tim 20 lub 7 hli ntuj xyoo 2018 tag los no, uas yog tus nws cov kub tau pawv muaj lub npe hu hais tias Xom Phas, hnub nyoog yog 43 xyoo, nyob rau lub zos Doos Kham Duas, Nab Khos Kais Xoom Phu Vim Ham, xeev Xav Vas Nas Khej, tau mus ceeb khuam rau tub ceev xwm tau paub hais tias muaj neeg phem tsis paub hais tias tsawg leej tau nkag mus hauv tsev thiab tau mus dawj nws tub xev. Nyob rau hauv tub xev muaj kub yog xws li ib cov saw coj kub yog ob txog, ho qhov thib ob ntawm no yog cov kib coj ntawm caj dab kub yog ib lub, peb saw tes kub yog peb txoj, qhov thib plaub ntawm no yog muaj ib lub moos, qhov tsib yog tias muaj ib lub nplhaib kub, qhov thib rau muaj saw kub yog plaub txog, qhov thib xya yog muaj saw nyiaj tes yog peb txog, qhov thib yim yog npauj ntseg muaj yog peb khub, ho qhov thib cuaj qhov kawg ntawm no yog cov kib nyiaj fas las yog ib lub yom. Tub ceev xwm tau hais paub hais tias tom qab uas lawv tau txais kev ceeb khuam los ntawm tus tswv uas tau pawv cov khoom no lawv kuj tau cov kam las tub ceev xwm vij xam xab phob pais saib qhov chaw uas nws tau tshwm sim teeb meem. Raws li kev kuaj kas kuj tau pom tej hoo huais uas neeg phem tau nce laj kab nkag mus rau hauv tsev thiab mus dawj tub xev nyob rau hauv tsev uas yog nyob rau hauv lub hoob pw. Lub tub xev ntawd tau raug txiav nyob rau ntawm sab nab qaum thiab muab cov kub ntawd nqa mus lawm. Tub ceev xwm kuj tau koom tes nrog rau cov tub ceev xwm uas haj xam qhuas pom phais los tias saib kev ruaj ntseg nyob rau cov kiab khw uas ua lag luam yuav kub. Raws li kev tiv tas los yog tias suaj ntsuas tau ib lub sij hawm kuj tau pom tus paub maim los yog tias tus neeg xoom xais ntawd tab tom nqa cov kub coj mus nug muag nyob rau cov kiab khw uas ntawm lub kiab khw Xa Vam Xes Nab Khoos Kais Xoom Phu Ham. Tub ceev xwm thiaj tau txhom paub maim uas yog lub npe hu tias Thab Vaj Dees Ciaus, hnub nyoog 20 xyoo, yog kas mab kos nyob rau lub zos Dais Huab Dais Hok, xeev Kuas Nas, teb chaws Viaj Nam. Raws li kev xoj xuam, nws kuj tau qhia los yog tias kuj tau lees paub hais tias yog tus uas tau nyiag cov kub nyob rau lub zos Doos Kham Duam Tiag, uas yog nws tau nyiag thaum tus tswv tsev tsis nyob lawm. Thaum thawj nws kuj yog tau soj tus tswv tsev los tau ntu hnub uas los txog rau lub sij hawm 12 moos hnub tim 20 lub 7 hli ntuj kuj tau pom tau hais tias tus tswv tsev ntawd nws tsis nyob lawm, tau tawm mus hauj lwm. Nws thiaj li tau siv lub sij hawm ntawd nce laj kab thiab nkag mus rau hauv tsev mus dawj tub xej. Tab sis thaum nws nkag mus ntawd nws kuj tau muab cov uas cov hnab looj taw coj los looj rau nws sab tes uas cov hnab looj taw ntawd nyob rau hauv ib lub tub rau khoom nyob rau hauv tsev. Ua li ntawd kom lawv tsis pom nws cov neev tes thiab neev taw. Tag ntawd nws kuj tau nkag mus tshawb nyob rau txhua txhua hoob, vim rau qhov tias txhua txhua hoob lawv kuj tsis tau rau kab ces. Yog li ntawd thaum nws tau nkag mus hauv ib lub hoob nws thiaj tau pom ib lub tub xej uas nyob rau nram ko taw txaj. Nws thiaj li tau nyom lub tub xej ntawd ntog los rau ntawm ib lub txaj. Tag ntawd nws kuj tau muab cov hiaj cias mib, hiaj cias mib no kuv kuj tsis paub tias yog dab tsi tab sis cov no ntshe yog lawv siv coj los txiav tub xej uas txiav hlau ntag yom. Uas nws muab cov hiaj cias mib uas nws tau npaj tuaj ntawd txiav lub tub xej nyob rau nraum sab nraub qaum thiaj li tau cov khoom kub uas nyob rau hauv lub kab xim liab uas yog muaj xya kab, yog cov uas saw caj dab kub thiab nyiaj. Nws thiaj muab cov kub ntim rau hauv hnab thiab tau tawm mus txoj kev qub thaum uas nws tau nkag los ntawd. Tag ntawd nws kuj tau mus tom nws lub hoob xauj uas nyob ze rau lawv lub tsev ntawd thiab. Thaum mus txog rau tom hoob xauj, nws thiaj li tau muab cov kub ntawd coj los rau ib lub kab yas xim dawb thiab muab xab kod xim daj coj los tiv ncig rau. Tag ntawd nws thiaj li tau muab cov kub no rau kab tas tsheb mus tus xais coj mus muag rau tas laj Xa Vam Xais. Tab sis nws kuj tsis muaj peev xwm yuav coj mus muag vim ntshai hais tias muaj koob moos coom piv yuav npas thwm tau nws cov duab. Thaum ntawd nws kuj tau pom ib tug poj niam uas yog poj niam Viaj Nam tab tom uas nplawg taw ncig nyob rau ntawm kiab khw, nws thiaj li tau mus nug thiab muab cov kub muag rau tus poj niam ntawd uas yog nkawd tau pom zoo muag thiab yuav kub xws li hais tias ib txog ib lub kib thiab ib khub npauj ntawd nyob rau ntawm tus nqi yog 2700 dollar Xa Las. Tag ntawd kuj tau raug tub ceev xwm txhom tau nrog rau ib co kub. Tam sim no tub ceev xwm kuj tab tom coj nws mus xwb xuam xoj xuam kom paub meej thiab xa rau nyab kas. Tag ntawd ces mam li muab xa mus rau xam txiav txim raws li kev cai lij choj nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Yog li ntawd ib tsoom mloog mas thiab tshua sawv daws los txog qhov no, qhov xov xwm no kuj tau tag li no lawm, tab sis thov hais ib lo lus rau peb cov niam cov txiv uas nyob rau tom vaj tom tsev yom. Thov kom nej muaj kev ceev faj tiag tiag vim rau qhov hais tias lub sij hawm tam sim no nws kuj muaj tub sab ntau los yog tias muaj neeg phem tsis zoo tos rawv yuav tuaj nyiag yus tej khoom vaj khoom tsev. Tshwj xeeb yog hais tias nej yuav tau mus pw liaj pw teb ces nej yuav tsum tau muaj tus zov vaj zov tsev yom. Yog li no thiaj li tsis muaj kev phom sij rau nej cov khoom tseem ceeb nyob rau hauv vaj hauv tsev. Ib zaug ntxiv thiab yom, xws li kuv twb tau tham ua ntej me ntsis me ntsis hais txog ntawm qhov ntuj los nag thiab muaj dej nyab peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau sab qab teb yom, tab sis txawm tsis hais tias nyob rau sab qab teb, nyob rau qaum teb, nyob rau qhov twg los xij peem, yuav nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, nyob rau teb chaws Nyab Laj, Suav, qhov twg los xij peem. Thov hais ib lo lus rau cov niam cov txiv sawv daws kom muaj kev ceev faj tiag tiag, xws li hais tias yog tias nej mus pw liaj pw teb, mus tu tsiaj tu txhu, tu qaib tu npua nyob ze tej kwj ha loj tej thaum npuaj ntuj los nag, nej yuav tsum tau ceev faj, yuav tsum tau sawv los saib seb puas muaj dej ntws loj li cas. es thiaj li tsis muaj kev phom sij txog rau peb lub neej txoj sia yom. Yog li ntawd xov xwm hnub no kuv muab tham los xaus li no xwb es peb mam li sib ntsib dua nyob rau tag kis. Thaum kawg no kuv foom ib lo lus zoo sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.